пултӑр. Ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Ӑна пӗтӗмлетсе ятарлӑ кӑларӑмсем те пулӗҫ-ха пирӗн эфирта. Хальлӗхе вара черетлӗ ӗҫ эрнине сирӗнпе пӗрле аса илӗпӗр. Паянхи кӑларӑма та ытти чухнехи пекех пуҫлатпӑр. Кашни эрнекун республика ертӳлӗхӗ Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрама йӗркеленӗ штаб ларӑвне ирттерет. Ку хутӗнче сӑмах тӗпрен илсен Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене еплерех ирттересси пирки пулчӗ. Паллах, чи лайӑххи Ҫӗнӗ ҫул каҫне те, Раштав уявне те килте кӗтсе илни. Христос ҫуралнӑ кун Кӑрлатӗн ҫиччӗмӗшӗнче уяв кӗллине чиркӗве каяс текенсене чир хӑрушлӑхӗ пирки тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Уйрӑмах аслӑ ҫултисен тимлӗ пулмалла. 65-рен иртнисене килтен тухса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Сыхлӑх пирки вара Турӑ ҫуртне килекенсене те, пачӑшкӑсен те манмалла мар. Пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ аяккарах тӑмалла, пит-куҫа хуплакан хатӗрсемпе усӑ курмалла. Шкулсемпе ача сачӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене кашни класӑн е ушкӑнӑн уйрӑммӑн ирттермелле. Кӑшӑллӑ вирусран сывалма Чӑваш Ене 25 ытла миллион тенкӗлӗх эмел килсе ҫитнӗ. Вӗсем ковид-19-тан килте сипленекенсем валли, палӑртрӗ Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Кӑшӑллӑ вирус никама та шеллемест, ваттине те, вӗттине те, пепке кӗтекен хӗрарӑмсене те. Ҫакна шута илсе Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин акушер станцийӗнче пулас ача амӑшӗсем валли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ. Акушерсен виҫҫӗмӗш станцийӗнче кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ ҫаклатнӑ ача кӗтекен хӗрарӑмсене ҫуркунне йышӑнма тытӑнчӗҫ. Елена Ермакова акушер-гинеколог кунта 8-мӗш ҫул тӑрӑшать. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ пулас ача амӑшӗсене уйрӑмах йывӑр килет. Эпир вара вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр, тет вӑл. Очень пугаются, очень. Енчен те пирӗн пата килекен ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем кӑшӑллӑ вирус е пневмони пулнине пӗлсен питӗ шикленеҫҫӗ. Эпир вӗсене пӗтӗмпех ӑнлантарса пама тӑрӑшатпӑр. Ку чире сиплеме май пуррине пӗлтеретпӗр вӗсене. Хамӑртан килнине эпир пӗтӗмпех тӑватпӑр. Пӗтӗмпе пандеми пуҫланнӑранпа Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин виҫҫӗмӗш акушер станцийӗнче коронавируслӑ 284 хӗрарӑм пулнӑ. Кунта 98 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Елена Ермакова та, ытти тухтӑрсем те хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӗплӗн туса пыраҫҫӗ. Елена Игоревна ҫамрӑк врач пулсан та 8 ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Ӗҫ вырӑнне вӑл юратса тоже килет, хӗрарӑмсем тоже ӑна юратаҫҫӗ. Пурте тав сӑмахӗпе тухса каяҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫак роддомра 36 ҫул ӗҫлетӗп. Ман ӗҫ вырӑнӗ вӑл аслӑ акушерка. Хам ӗҫе питӗ юрататӑп эпӗ. Ӗҫе савӑнса килетӗп, савӑнса тухса каятӑп. Пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ, сывлӑх сыхлавӗнче ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ куракан яваплӑ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ акушерсен виҫҫӗмӗш станцинче. Кун ҫути куракан пепкесен тата вӗсен амӑшӗсен сывлӑхӗ кунти тухтӑрсенчен нумай килет. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Ҫак эрнере республика Пуҫлӑхӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Олег Николаев журналистсен кӑна мар, тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухса ыйту паракан ытти ҫынсене те хуравларӗ. Пресс-конференцире манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева пулчӗ. Олег Николаев ирттерекен иккӗмӗш пресс-конференци ку. Пӗрремӗшӗнче республикӑна ертсе пыма пуҫланӑ хыҫҫӑнхи 100 куна пӗтӗмлетнӗ пулсан, хальхинче ҫулталӑк кӑтартӑвӗсене тишкертӗмӗр. Тӗлпулу онлайн форматпа иртрӗ. Калаҫу икӗ сехет ытла пычӗ. 20 ыйтӑва уҫӑмлатрӗ Олег Николаев. Паллах, кӑҫал коронавирус сарӑлни пурнӑҫ йӗркине те, бюджет тытӑмне те улӑштарма хистерӗ. Чирпе кӗрешме 7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чарусене йышӑннӑ чухне кашни утӑма тӗплӗ виҫсе тума тивнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Пӗр енчен чир сарӑласран сыхланмалла, тепӗр енчен экономика аталанӑвне чарӑнма памалла мар. Ҫак тӗллевсене шайлаштарма май килнине ҫитес ҫулхи бюджет ҫирӗплетет. Унта инвестици проекчӗсем те ҫителӗклӗ пӑхса хунӑ, пулӑшу мелӗсем пирки те манман. Вӗсенчен пӗр пайӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Эпир кӑҫал вот шкула каяс умӗн, шкула каяс умӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене, енчен те вӗсен ҫемйинче тупӑш сахал пулсассӑн, кашни ача пуҫне пилӗкшер пин укҫа уйӑрса патӑмӑр. Ҫак укҫана, паллах, ман шутпа, уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесем валли питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ, мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, яланах шкула каяс умӗн тӗрлӗ енлӗ агентствӑсем, сирӗн пек ӗҫлекен средства массовой информацисем те шутлаҫ, кашни ача пуҫне мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ шкула хатӗрлеме тесе. Ман шутпа, 5000-пе пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ самаях пулӑшу пулчӗ ачана шкула хатӗрлеме. Унсӑр пуҫне эпир килес ҫула ҫак нумай ачаллӑ ҫемьесене, енчен те вӗсен ҫемйинче машина пулсассӑн, енчен те ҫак машина 150-ран ҫӗр ашӑллӑ лаша вӑйӗнчен сахалрах пулсан е танлашать пулсассӑн, ӑна ҫак автотранспорт налогӗнчен. тӳлевсӗр пурнӑҫра усӑ курма май патӑмӑр. Ҫынсен тупӑшӗ чакнӑ, теприсем ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫакӑн пек лару-тӑрура коммуналлӑ пулӑшу хакне ӳстермеллех-ши? Кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Олег Николаев ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлекен виҫене хальлӗхе иртнӗ ҫултипе пӗр шайра хӑварма йышӑннине аса илтерчӗ. Ытти тӳлев вара утӑ уйӑхӗнчен 3,4% ӳсӗ. Хаксене хальхи шайрах тытса тӑрсан темиҫе ҫултан инкек патне ҫитсе тухма пултаратпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Коммуналлӑ тытӑм юхӑнса кайма пултарать. Пӑрӑхсемпе кӑмакасене ҫӗнетсе пымалла. Тӳлеве ӳстермесен вара ҫакна тӑваймӑн. Кӑҫалхи ҫӗнӗ проектсенчен пӗри шыв пашнисене юсассипе ҫыхӑннӑ. 200 объекта тӗпрен ҫӗнетме май килнӗ. Анчах вӑл тепӗр ҫитменлӗхе уҫӑмлатнӑ. Кивӗ шыв пӑрӑхӗсем вӑйлӑ шыв юххине чӑтаймаҫҫӗ. Республика ку енӗпе мӗнле те пулин йышӑну тӑвӗ-и, кӑсӑкланчӗҫ Ҫӗрпӳри ӗҫтешсем. Олег Николаев чи малтанах шыв тытӑмӗн хуҫи ҫуккине палӑртрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсене колхозсем тунӑ. Районсемпе ял администрацийӗсем вара пурлӑха ҫирӗплетмен. Шыв тытӑмне пӑхса тӑракан оператор кирлӗ. Республика шайӗнче пулӗ-и вӑл е кашни районта-и, хальлӗхе ку енӗпе татӑклӑ йышӑну ҫук. Анчах ӑна ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тивет. Халӗ сӗнӳсем йышӑнаҫҫӗ. Ял халӑхӗн йышӗ чакни пирки те сӑмах хускатрӗҫ журналистсем. Олег Николаев паян ял хуҫалӑхӗнче кирек мӗнле пысӑк производство пулсан та ӗҫсен пысӑк пайне машинӑсем тунине, нумай ҫын кирлӗ маррине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та ытти хулана ӗҫлеме ҫӳрессинчен пӑрӑнма май ҫук. Апла пулин те халӑха ытти регионсенче мар, хамӑр республикӑрах, пӗчӗк хуласенче ӗҫлеме май туса памалла. Ялта пурӑнакансене вара хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтермелле. Ял тӑрӑхӗсене пур енлӗ аталантармалли программа та, ял ипотеки те ҫакна тума тивӗҫ. Чӑваш чӗлхине интернетра сарас тӗллевпе патшалӑх енчен укҫа уйӑрма сӗнчӗҫ ӗҫтешсем. Олег Николаев чӗлхене аталантарасси тӗрлӗ енлӗ пулмаллине каларӗ. Социаллӑ учрежденисене хута янӑ чухне вӗсене чӑваш эрешӗсемпе илемлетме сӗннине, вӑл хӑй те телевидени радиопа куллен чӑвашла калаҫма тӑрӑшнине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал чӑваш чӗлхин аталанӑвӗ пирки ятарлӑ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн, паллах, сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттерӗҫ. Анчах кунта укҫа-тенкӗ малти вырӑнта мар. Районта ача сачӗ уҫаҫҫӗ. Ача сачӗ уҫаҫҫӗ, эп кӗтӗм ӗнтӗ, ачасем пӗчӗк ачасем, 2 ҫулта, 3 ҫултисем ӗнтӗ ачасем. Вара воспитатель ҫав ачасемпе вырӑсла калаҫать. Эп кӗтӗм те вӗсемпе чӑвашла калаҫать. Ялта, вот пӑхӑр, ялта, хулара мар. Ачасем мана вырӑсла хуравлаҫҫӗ. Воспитателӗ те манпа, эп унпа чӑвашла калаҫап, а вӑл манпа вырӑсла калаҫать. Вот енчен те эпир ҫавӑн пек пурнӑҫа аталантарса пырсассӑн, паллах, эпир хуть те мӗн тӑвӑпӑр, хуть те мӗн чухлӗ укҫа тӑкӑпӑр, чӑваш чӗлхи малалла аталанмӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш чӗлхине, тӗрлӗ чӑваш енӗ, пирӗн хамӑр культура енӗсене хамӑр пурнӑҫра пӗрмай усӑ курса, пирӗн хамӑр пурнӑҫра тӗрлӗ енче вот оформлять тунӑ ҫӗрте усӑ курсассӑн вара чӑваш чӗлхи аталанса пырӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла йӗркелесе пыма эпир, паллах, пӗтӗм енлӗ хутӑшса хамӑр енчен плансем туса пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Олег Алексеевич ҫакӑн йышши тӗлпулусем малашне те иртессине палӑртрӗ. Журналистсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи халӑха мӗн канӑҫсӑрлантарнине курса вӗсен ыйтӑвӗсене ҫитереҫҫӗ. Малашне тата та ҫивӗчреххисене хускатма сӗнчӗ вӑл. Ку лару-тӑрӑва туллин хак пама май парать. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Дмитрий Салманов, Александр Отеков, Сергей Копеев. Кӑҫал вак тата вӑтам бизнесра ӗҫлекен 28 000 ытла субъект патшалӑхӑн тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Вӗсене налук каникулӗсене янӑ, пӗчӗк процентлӑ кредитсем, субсидисем панӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче Раҫҫей тата Чӑваш Ен правительствисем тунӑ йышӑнусем усламҫӑсене пуҫ усма паман. Республика экономикин аслӑ канашӗнче Олег Николаев вӑтам тата вак усламра тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухни вӗсене пурне те инвестицисемпе ӗҫлеме ҫул уҫасса каларӗ. Чӑваш Енри кашни муниципалитетӑн малашне инвестици паспорчӗ пулӗ. Экономикӑн аслӑ канашӗн пайташӗсем черетлӗ ларура Ҫӗнӗ Шупашкарӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн 5 ҫулхи программине сӳтсе яврӗҫ. Унта инфраструктурӑпа ҫыхӑннӑ 42 тата инвестици илсе килмелли 14 проект. Ҫӗнӗ Шупашкар социаллӑ экономика енӗпе хӑвӑрт аталанса пыракан территори программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче хула аталанӑвне 12 миллиард тенкӗ хывмалла. Инвестици программинче 21 тӗрлӗ ҫӗнӗ производство уҫма палӑртса хунӑ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен, теҫҫӗ халӑхра. Ача-и эсӗ, студент-и, профессор-и е пуҫлӑх-и пурин те вӗренмелле. Самана таппипе тан пырас тесен пӗлӗве яланах ӳстерсе пымалла. Ҫак тӗллевпех район тата хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем парта хушшине ларчӗҫ. Унта Алексей Зотиков корреспондент валли те пӗр вырӑн тупӑнчӗ. Ертӳҫӗ е малта пыракан – пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемех теме пулать. Ҫапах та уйрӑмлӑх пурах. Ертӳҫӗ тӗллевсем лартать, вӗсене пурнӑҫа кӗртет. Малта пыракан ҫул кӑтартса пырать. Унӑн тавра курӑмӗ те анлӑрах пулмалла иккен. Вӗрентӳ сӗре усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ ӑна. Ҫавӑн пек вӗрентӳсем пире мӗнле калас частарах кирлӗ тесен те тӗрӗс. Иккӗмӗшӗн те халӗ эпир ҫӗнӗ главасем нумайӑшӗ вӗсем пӗр-пӗрне пӗлмепӗр те. Ҫавӑн пек пӗрле вӗренӳ вӑхӑтӗнче паллашса тата ҫывӑх паллашатпӑр. И ҫак перерывсем вӑхӑтӗнче пӗр-пӗринпе тӗл пулса пӗр-пӗрин опытне илсе хамӑр патра усӑ курасшӑн. Эпир хӗрнах тӑрӑшатпӑр хамӑр решение принимать тума. А кунта пан вӗрентес именно решение принимать тӑвиччен малтан сӳтсе явмалла ҫак хӑвӑн командупа. Вӗсене пурне те итлеме тӑрӑшмалла. И ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна тӗрӗс решени йышӑнма пултаратӑн. Ушкӑнра ӗҫлесси, пуҫлӑх енӗсене аталантарасси, витӗмлӗхе ӳстересси. Шӑпах ҫакна вӗрентеҫҫӗ те икӗ куна парта хушшине ларнӑ районпа хула ертӳҫисене. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни республика умӗнче тӑракан тӗллевсене пӗр пек ӑнланма пулӑшмалла. Енчен те эпир сирӗнпе пӗрер панулми пулсассӑн, ылмашӑнсассӑн, кашни пӗр панулми пӗр. Анчах та эпир хамӑр шухӑшсемпе ылмашӑнтӑмӑр пулсассӑн, кашни икӗ шухӑшпа каятпӑр. Ҫавӑнпа та кунта сахалтан та 26 муниципалитет, кашни муниципалитетран 320 ҫын куратпӑр ӗнтӗ миҫе шухӑшпа каять кашни ҫакӑнтан. Унсӑр пуҫне вӗт-ха вӗсем кашнинче тӗрлӗ енлӗ темӑсемпе калаҫаҫ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вот ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса пирӗн малалла аталанасси пирки тӗллевсене сӳтсе явни, ҫав тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫни питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑнна кайнӑ хыҫҫӑн тата ҫак шухӑшсене халӑхпа сӳтсе явсассӑн вырӑнта, ман шутпа, тата усӑллӑрах пулать. Кашни ертӳҫӗн халӑхпа калаҫма, вӗсен шухӑшне илтме, ҫынсене итлеме пӗлмелле. Ку кӑна та мар, илтнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртмелле. Сӑмахсене ӗҫпе ҫирӗплетсен, халӑхшӑн ӗҫлесен, вӗсен шухӑшне тӗпе хурсан кашни ертӳҫӗ хисепе тивӗҫӗ. Ҫитӗнӗвӗсем те курӑмлӑрах пулӗҫ. Районсемпе хуласем ҫитӗнӗвӗсене хаклама, ҫивӗч ыйтусене татса пама Олег Николаев хӑй те час-часах ҫула тухать. Шӑматкун республика Пуҫлӑхӗ Канаш, Комсомольски, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче пулчӗ. Канашра ялти культура вучахӗсене аталантарас ыйтупа ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Каҫалсемпе ял тӑрӑхӗсене пур енлӗ аталантарас программа еплерех пурнӑҫласа пынине тата тавралӑха хӑтлӑрах тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Патӑрьел районӗнче вара ял хуҫалӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвне мӗнлерех ӗҫе кӗртнине тишкерчӗҫ. Ялта пурӑнакан ҫынсене валли, ял тӑрӑхне валли эпир юлашки вӑхӑтра нумай тӗллевсем хамӑр умра лартса вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та, паллах, культура енӗ, культура енӗ аталанасси те питӗ паллӑ вырӑнта тӑмалла. Нумай ӗҫ тунӑ чухне тӗрленӗ кӑлтӑксем нумай. Ҫав кӑлтӑксене вӑхӑтра курса, вӑхӑтра сӳтсе явса, чӑрмавсене палӑртса, вӗсене мӗнле пурнӑҫа ылмаштарса лайӑхлатмалли пирки калаҫсассӑн ҫавсене хамӑр тӗллевсене тӗрӗс тӗкел ҫирӗплетсе пырсассӑн ман шутпа ӗҫӗ те тата пахалӑрах пулма пултарать. Ҫавӑнпа та паянхи калаҫу ҫавӑн пирки пулчӗ. Шупашкарта вара тӗп хула аталанӑвӗн комплекслӑ программине ҫирӗплетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пурӗ 260 яхӑн проект пурнӑҫламалла. Вӗсенчен 160-шӗ инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ, ыттисем вара коммерци шайӗнчи проектсем пӗтӗмпе 170 миллиард тенкӗлӗх. Ҫулсем тӑвасси тата юсасси чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри. Кӑҫал Иван Яковлев проспектне, Сӑкӑт кӗперне тата ытти лаптӑксене ҫӗнетнӗ. Шупашкарти ҫулсен 74 проценчӗ норматива тивӗҫтерет. Ҫапах та ӗҫлемелли чылай. Сӑмахран, граждан урамӗнче ҫула юсамалла, ҫитес ҫул пуҫламалла ҫак ӗҫе. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртесси те малти вырӑнта пулмалла. 2021 ҫулта Салют культура керменӗн тавралӑхне, Юман катине илемлетӗҫ. Ку тӗллевсемпе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пресс-конференцире паллаштарчӗ. Икӗ сехете яхӑн пынӑ тӗлпулура вӑл ҫавӑн пекех социаллӑ объектсем ҫӗклесси, картишсене тирпейлесси, троллейбуссемпе автобуссен маршручӗсене улӑштарасси тата ытти ыйтӑва та уҫӑмлатрӗ. 2011 ҫултанпа пирӗн республикӑра чи лайӑх патшалӑх тата муниципалитет служащийӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансем пурте ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан тата халӑх пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарма пулӑшакан проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурса хутшӑнакансем пурте пуҫаруллӑ, малашлӑхшӑн ӗҫлекен, ҫӗнӗлле шухӑшлакан специалистсем. Ӑмӑртура ыттисене кая хӑварса хисеплӗ пӗрремӗш вырӑна тухаканӗ Олеся Ефремова пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пӗчӗк хуҫалӑхсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ. Чир-чӗр хӑрушлӑхӗ пур тытӑмра та цифра меслечӗсене ытларах пурнӑҫа кӗртме хистет. Ҫакна шута илсе специалист фермерсене, хуҫалӑхсене грант пулӑшӑвӗ парас ӗҫе пӗтӗмпех онлайн меслете куҫарассипе ҫыхӑннӑ проект хатӗрленӗ. Питӗ хавхалантарать манӑн ӗҫе пӗрремӗш вырӑна кӑларнишӗн, ҫакӑ ӗҫлеме малалла хавхалантарать. Конкурс йӗркелӳҫисем ҫавӑн пекех Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗн пай пуҫлӑхӗ Наталья Арсентьева сӗнекен яланлӑха пӗрле ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Вӑл иккӗмӗш вырӑнта. 2019 ҫултан пуҫласа ЗАГС пайӗсенче ятарлӑ проект «Яланлӑхах пӗрле» ҫемьен тӗп тӗллевӗ ӗҫлет. Ҫак проект тӑрӑх психологсем ҫемьесемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫемьен те вӑл пӗчӗк тӗнче, унта ырӑ йӑласем пур. Ҫак ырӑ йӑласене мӗнлерех упраса хӑвармаллине, тӗрлӗ лару-тӑруран мӗнлерех тӗрӗс тухмаллине психологсем ҫемьесене ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак проект нумай ҫемьене пулӑшать тесе шутлатӑп. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин специалисчӗ Ольга Еремина йышӑнчӗ. Ҫавӑн пекех ларура чи лайӑх муниципаллӑ служащисене те палӑртрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Ольга Тумаланова пӗрремӗш вырӑнта. Муниципальный служащин кулленхи ӗҫӗ ҫӑмӑлах мар, анчах та ун пек конкурссем пире питӗ чунсене савӑнтараҫҫӗ, хастарлатаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ вӑл пӗр ҫын ӗҫӗ кӑна мар, ҫавӑнпа та паян эсӗ Шупашкар хулин администрацийӗн коллективне хакланӑ тесен те ҫылӑх пулмасть. Конкурса хутшӑнакан кашни специалиста тав хучӗпе, парнесемпе чысларӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара вӗсемшӗн ҫӗнтерӳ ҫеҫ мар, халӑха кулленех усӑ кӳресси, палӑртаҫҫӗ савӑнӑҫлӑ ларӑва пухӑннисем. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ку эрнере ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнас ыйтусене те тишкерчӗ. Олег Николаевӑн ӗҫлӗ тӗлпулӑвӗсенчен пӗри Шри-Ланка Республикин Раҫҫейри элчипе Мига Холланде Дураге Ламаванаспа тӗл пулчӗ. Эпир Раҫҫей тӗп хулипе кӑна мар, регионсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем аталантарасшӑн, палӑртрӗ элчӗ. Чӑваш Ен хӑнисене электротехника кластерӗн, машин тӑвакансен тата хими предприятийӗсен продукцийӗ кӑсӑклантарчӗ. Шри-Ланка пирӗн республикӑна улма-ҫырла, тинӗс продукчӗсем, ювелир япалисем кӳрсе килме хатӗр. Паян унтан чейпе пир-авӑр таварӗ анчах килет. Шри-Ланка делегацийӗ ял хуҫалӑх суту-илӳпе промышленность ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ. Республикӑра медицина организацийӗсене те ҫитсе курчӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне уҫакан мӗнле чӑрмавсемпе тӗл пулать? Вӑтам тата пӗчӗк услама аталанма паракан пулӑшусем ӗҫлеҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва предпринимательсен прависене хӳтӗлессипе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Кӑҫал вӑтам тата пӗчӗк услам коронавирус чарӑвӗсене пула йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑх шайӗнче ҫӑмӑллӑхсемпе пулӑшу мелӗсем йышӑннӑ. Кӑҫалтан микрозайм илес текенсен ыйтӑвне пӗр кунрах пӑхса тухаҫҫӗ. Кредит калӑпӑшӗ те пысӑкланнӑ. Усламҫӑсем 100 миллион тенкӗ таранах кивҫен илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене канӑҫсӑрлантараканни те пур. Ӗҫе пуҫӑнсан нумай чӑрмавпа тӗл пулаҫҫӗ. Дмитрий Краснов министр Чӑваш Енри экономика министерстви усламҫӑсем хушшинче ыйтӑм ирттернине пӗлтерчӗ. Унта ял хуҫалӑхӗнче транспортпа ҫыхӑну, чӗртавар туса илекен тытӑмра тӑрӑшакансем хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳ ҫакна кӑтартса парать. Бюрократи, тӗрӗслевсем, информаци сахалли, отчетсем йышлӑ пулни тата коррупци. Усламҫӑсем ӗҫе пуҫӑнсан ура хураканнисем ытларах ҫаксем пулнине палӑртаҫҫӗ иккен. Нумайӑшӗ налукҫӑсемпе пӗр чӗлхе тупаймасть. Куланай тӳлевӗсем пирки ӑнлантарса паманни, пӗчӗк парӑмпах банкри счетсене арестлени, налук законодательствинче час-час улшӑнусем пулни тата ытти те услампа ӗҫлекенсене малалла аталантарма чӑрмантараҫҫӗ. Чӑваш Енри налук управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова вара усламҫӑсене тӗрӗслевпе иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан сахалрах чӑрмантарнине ҫирӗплетме тӑрӑшрӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ларӑва пӗтӗмлетсе предпринимательсен кашни ыйтӑвне пайӑррӑн тӗрӗслесе саккун тӗлӗшӗнчен пӗтӗмлетме чӗнсе каларӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Регионта услампа ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакансене ҫитес ҫул та хавхалантарӗҫ. Ҫак тӗллевпе хыснара 650 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Уйӑрнӑ нухратпа ҫитес ҫул 160 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ вара 440 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеме май парать. Ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳ тӑвасси лара. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра тӗрлӗ пӗлӳ ҫурчӗсем, ача сачӗсем хута каяҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируса пула шкул пурнӑҫне нумай ҫӗнӗлӗх кӗртме тиврӗ кӑҫал. Вӗрентӳ тытӑмӗн кӑҫалхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан тӗлпулура Регина Кубайкина пулчӗ. Ку робот Коля ятлӑ. Ӑна робототехника кружокне ҫӳрекенсем пуҫтарнӑ. Малашне вӑл пурнӑҫлакан ӗҫсем тата та нумайланӗҫ. Ак ҫакӑн йышши шлюзсем вара инкекрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе гидроэлектростанцисенче усӑ курма пулать. Биологи урокӗсенче те ачасене пӗрре те кичем мар. Пирогов сӗтелӗпе усӑ курса вӗсем кардиограмма, томографи тума пултараҫҫӗ, юн ҫул ҫӳревне вӗренеҫҫӗ. Компьютерлӑ микроскоппа тӗрлӗ ӳсен-тӑрана шалтан тишкереҫҫӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем иртнӗ вырӑнти ҫӗре илсе килсе лабораторире тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ нумаях пулмасть уҫӑлнӑ 65-мӗш шкул вӗренекенӗсен ҫитӗнӗвӗсенчен пӗр пайӗ ҫеҫ. Кун пирки журналистсене тата интернет уҫлӑхӗнче ларакансене вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пресс-конференцире паллаштарчӗ. Ҫулталӑкра тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ вӑл. Чӑваш Енре 414 шкул, 145 пин ача куллен парта хушшине ларать. Кӑҫал хальхи йышши шкул проектпа килӗшӳллӗн Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ шкул кун ҫути курчӗ. Куславкка районӗнчи Куснарта та 165 шӑпӑрлан ҫӗнӗ классенче вӗренме пуҫларӗ. Муркаш районӗнчи Кашмашра 108, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра шкул ҫумӗнче 120 вырӑнлӑ хушма ҫурт. Шупашкарта «Сад» микрорайонта 1650 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗсем тума пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре те ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хута яма планланӑ. Ялсенче 42 пӗлӳ ҫуртӗнче «Ҫитӗнӳ лапамӗ» центрсем алӑкӗсене уҫнӑ, 22 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш таран тӳлевсӗр апат ҫитерме пуҫланӑ. Ҫавна май чылай ҫӗрте апат-ҫимӗҫ блокӗсене юсанӑ, ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалах «Земство вӗрентекенӗ» программа хута кайнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри Архангельск облаҫӗнчен Ҫӗмӗрлене куҫса килнӗ. Теприсем Шупашкартан ытти ялсене вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ольга Шарикова ачаранах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет, мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Шкул ачисене малашлӑхра професси суйласа илме пулӑшасси аслисен тивӗҫӗ. Электротехника, IT-тытӑмсенче ӗҫлекен ҫамрӑксем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ятарлӑ программа хатӗрлетпӗр, инженер класӗсем уҫма палӑртатпӑр. Ачасене пӗчӗкренех ырӑлӑха, кӑмӑл-сипете хӑнӑхтарма тӑрӑшмалла терӗ министр Алла Салаева. Ку ҫитес ҫулхи ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Ҫапла, кӑҫалхи лару-тӑру кашни тытӑмах витӗм кӳчӗ. Чылай чухне чир-чӗр алхаснине пула палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама чӑрмавлӑ пулчӗ. Ҫапах та культура ҫурчӗсене ҫӗнетес, ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-хакӑл шайне аталантарас, халӑх канӑвне йӗркелесси тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланса пырать. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ май пӗлтерӗшлӗ самантсене культура министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 75 ҫул, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул. Ҫак паллӑ пулӑмсене халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Чир-чӗр алхаснине шута илсе вара онлайн мелпе уяв йӗркелесси тӗпре пулчӗ, палӑртрӗҫ ларура. Музей ҫурчӗсене ҫӗнетме май килнӗ, анчах та кунпа ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Музейсене туристсемшӗн тата ҫамрӑк ӑрушӑн кӑсӑклӑ вырӑн тума тӑрӑшмалла, палӑртать культура министрӗ. Вулавӑш фончӗсем 180 пин экземпляр кӗнекепе пуянланнӑ. Ял тӑрӑхӗсенче культура вучахӗсем ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫлани те пӗлтерӗшлӗ. 200 объектра юсав иртнӗ. Кӑҫалхи ҫул культура министерстви валли вӑл питӗ тулӑхлӑ ҫул пулчӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ юбилейлӑ мероприятисем ирттертӗмӗр. Вӑл юбилейлӑ мероприятисене хатӗрленсе республикӑра ҫӗнӗ клубсем строить тунӑ. Халь ку кунсенче эпир Шупашкар районӗнче, Вӑрнар районӗнче тата Канаш районӗнче ҫӗнӗ клубсем уҫатпӑр ҫак кунсенче. Унсӑр пуҫсӑр каламалла тата тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем нумай ирттернӗ. Вӑл мероприятисенче республикӑри ҫынсем анчах мар, тӗрлӗ диаспори ытти регионсенче пурӑнакан ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫул та культура наци проекчӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ республикӑра. Куллен иртекен пулӑмсемсӗр пуҫне Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. 2021 ҫулта Чӑваш Енре ҫак пулӑма тӗпчес, ӑрусен асӗнче упрас тесе иртекен ӗҫ-пуҫа правительство шайӗнче тишкерчӗҫ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑрпа Хусан чиккисене чавма хутшӑнакансен паттӑрлӑхне, хӳтӗлев чиккин историне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑҫал та калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли ҫак пулӑма халалласа асӑну палӑкӗ лартма йышӑнни. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗнче мемориал комплексӗ еплерех пуласси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Архитекторсемпе скульпторсем хӑйсен ӗҫӗсенче тылти халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра асӑну медалӗн эскизне, ҫулталӑк логотипне ҫирӗплетӗҫ. Ҫитес ҫул вара ҫулталӑкӗпех кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулӗҫ. Куравсем, ӗҫлӗ конференцисем, тӗрлӗ акцисем, фестивальсем тавракурӑма аталантарӗҫ, пӗлӳ шайне ӳстерме май парӗҫ, палӑртрӗҫ ҫак ларура. Ҫавӑн пекех документлӑ фильм халӑх паттӑрлӑхне сӑнлакан кӗнекесем кӑларассине те тимлӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах тупӑш илекенсем республикӑра пулмалла мар. Олег Николаев правительство умӗнче ҫакӑн пек тӗллев лартать. Ӑна пурнӑҫлама вара регион шайӗнче программа йышӑнӗҫ. Шел те, хальлӗхе Чӑваш Енре пурӑнакансем тупӑш енӗпе Раҫҫейри чи япӑх регионсен йышӗнче. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе 212 пин ҫын е халӑхӑн 17 проценчӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен те сахалрах тупӑш илнӗ. Ку кӑтарту юлашки вунӑ ҫулта улшӑнман. Кӑҫал Чӑваш Ен социаллӑ контракт программӑна пурнӑҫлакан пилотлӑ регионсен йышне лекнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ ҫитес ҫултан Раҫҫей анлӑшӗнче сармалла тесе йышӑннӑ. Вӑл йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна тӗллевлӗ пулӑшса тупӑшне ӳстерме е хӑй ӗҫне пуҫарма май парать. Олег Николаев ҫакна вӑлта панипе танлаштарчӗ. Кӑҫал 5 пине яхӑн ҫын социаллӑ контракт алӑ пуснӑ пулсан ҫитес ҫулсенче ку кӑтарту тата та ӳсмелле. Кӑҫал коронавируса пула пач тупӑшсӑр юлнисем те сахал мар. 2019 ҫулта статистика кӑтартӑвӗсемпе 28 пин ҫын ӗҫсӗр пулнӑ. Вӗсенчен 4 пин ытларахӑшӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта шутра тӑнӑ. Кӑҫалхи кӗркунне вара вӗсен йышӗ 36 пине ҫитнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килекенсен шучӗ 7 хут ӳснӗ. Ҫакна, паллах, унта регистрациленмелли йӗркене ансатлатнипе, ҫакна интернет урлӑ тума май пуррипе тата хушма пулӑшупа тивӗҫтернипе те сӑлтавламалла. Ӗҫсӗррисен 65 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ е професси илнӗ. Вакансисенчен пысӑк пайӗ вара ятарлӑ пӗлӳпе ҫыхӑнман. Ытларах тирпейлӳҫӗсем, хуралҫӑсем е хушма рабочисем кирлӗ. Строительство тата тирпейлекен промышленноҫра та ӗҫлекенсем ҫителӗксӗр. Инвестици программисем маларах асӑннӑ социаллӑ контракт, паллах, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, ҫынсен тупӑшне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Анчах вӗсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарса пурнӑҫламаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫыннӑн тупӑшӗ ку е вӑл программӑна хутшӑннӑ вӑхӑтра кӑна ан ӳстӗр. Малалла вӑл ытти проектсене хутшӑнса е хӑй ӗҫне малалла аталантӑр, е карьера пусмипе хӑпартӑр. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен вара ӗҫсӗррисен шутне коронавирус умӗнхи тапхӑртипе тан антарма палӑртнӑ. Тунтикунтан пуҫласа республикӑри ҫемьесем ҫитӗ ҫултан кӗҫӗнрех ачасемшӗн пӗр хут паракан тӳлеве илме пуҫларӗҫ. Аса илтеретӗп, Ҫӗнӗ ҫул тӗлне кун пек пулӑшу парассине Владимир Путин пресс-конференцире пӗлтернӗччӗ. Укҫа республикӑна ҫитнӗ ӗнтӗ, вӑл банксенче халь. Ҫулла укҫа илнӗ ҫемьесен заявлени ҫырмалла мар. Банк счечӗн реквизичӗсем улшӑннӑ пулсан ҫеҫ кун пирки пенси фондне пӗлтермелле. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуралнӑ ачасем кун пек пулӑшу илмен. Ҫавӑнпа та вӗсен ашшӗ-амӑшӗн заявлени ҫырмалла. Ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ та, унта регистрациленмен пулсан пенси фончӗн уйрӑмӗсенче тума май пур. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗренпе республикӑра 5700 ача ҫуралнӑ. Заявленисене ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 594 миллион тенкӗ килнӗ. 112 пин ҫын валли ӑна банксене ӑсатнӑ та ӗнтӗ. Пӗр кунта пурне те куҫарса пама ҫук. Заявлени ҫырмалла мар пулин те хутсене тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Ача чӗрӗ-и, ашшӗ-амӑшӗ ирӗкне туртса илмен-и? Сӑмах май, ҫак укҫана усрава е пӑхма илнӗ ачасемшӗн те параҫҫӗ. Ларури тепӗр ыйту та пулӑшу мелӗ пиркиех пулчӗ. Паян республикӑра 68 пин ытла ҫын ҫурт-йӗр черетӗнче тӑрать. Ҫамрӑк ҫемьесене, сусӑрсене, ветерансемпе тӑлӑхсене, авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ку енӗпе патшалӑх пулӑшать. Кӑҫал 337 ҫемье ҫеҫ патшалӑхран укҫа е хваттер илейнӗ. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерес енӗпе лару-тӑру уйрӑмах кӑткӑс. Бюджетран пӗр тӑваткал пуҫне 36 пин тенкӗ ҫеҫ уйӑрнӑран темиҫе аукцион ирттернӗ пулин те чылайӑшне никам та хутшӑнман. Унсӑр пуҫне федераци бюджетӗнчен уйӑракан укҫан пысӑк пайӗ авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ ҫитнӗ. Ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑран строительство компанийӗсен сутӑнман хваттерсем ку вӑхӑт тӗлне юлман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев программӑна пурнӑҫламаннине ҫирӗплетсех каларӗ. укҫа килсен мар, строительство компанийӗсемпе маларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавна май муниципалитетсене ҫитес 3 ҫулти плана ҫитермелле. Хатӗр хваттерсен хушшинче юрӑхли ҫукки те час-часах чӑрмав кӳрет. Олег Алексеевич ҫынсене кӑмӑл пур пулсан укҫа хушса пысӑкраххине илме май туса памалла терӗ. Калӑпӑр, халӗ вӗсем ҫитмен пай валли ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека илме пултарӗччӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре тара парассине йӗркелемелле. Сӑмах май, тӑлӑхсем валли уйӑракан укҫа калӑпӑшне ӳстернӗ. Халӗ пӗр тӑваткал пуҫне бюджетран 44 000 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре 2020-2024 ҫулсенчи спорт аталанӑвӗн стратегине йышӑннӑ. Пӗрремӗш ҫулта вӑл мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ ларура. Халӑха спорта явӑҫтарас енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен йышӗнче, анчах аслисен хушшинче ку кӑтарту пысӑках пулман. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче республика тата муниципалитет спорт объекчӗсене аслисене тӳлевсӗр ҫӳреме май туса панӑ. Ҫак майпа чылайӑшӗ усӑ курма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫулталӑкра аслӑ ҫултисен хушшинче спортпа туслисен йышӗ 20% ӳснӗ. Кӑҫалхи тепӗр пӗлтерӗшлӗ йышӑну – Раҫҫей пӗрлештернӗ командине кӗнӗ спортсменсене стипенди тӳлеме пуҫлани. Кун хыҫҫӑн ытти регионшӑн ӑмӑртакан 8 спортсмен каялла Чӑваш Ен командине таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Спорт объекчӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи регионӗнче малти вырӑнта. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Ку тӗллевпе халӗ федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Эппин, ҫак майпа усӑ курмалла. Василий Петров министр спорт объекчӗсен пӗр йышлӑ проекчӗсене тума сӗнчӗ. Ҫакӑ фитнес-залсемпе бассейнсене кӗске хушӑра тата йӳнӗ хакпа тума май парӗччӗ. Олег Николаев пуҫарнипе раштавӑн 23-мӗшӗнчен вара республикӑра «Ачасене парне пӗрле» акци пырать. Ҫӗнӗ ҫул парнисем ачасем патне ҫитме пуҫларӗҫ те. Солнце мое кино, смотри его до края, и начинаем жить зимой. Чи малтан пылак ҫимӗҫсене реабилитаци центрӗнчи ачасем тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗмпе вара социаллӑ ӗҫченсемпе волонтерсем Чӑваш Енри сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери 8000 ача патне парне ҫитерӗҫ. Сегодня пришли поздравить с Новым годом. Нас уже встречают и ждут родители. Дарю тебе этот сладкий подарок от главы Чувашской Республики. Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова видеоҫыхӑнӑва тухнӑ ҫемьесене, ачасене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ. Паллах, ҫак акцие хутшӑнса ырӑ ӗҫ тӑвакансем те хисепе тивӗҫлӗ. Этот волшебный миг. Важно лишь сделать шаг. Ӗненсен асамлӑх килетех. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие те ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ. Ачасен Хӗл Мучирен ыйтнӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пулӑшаҫҫӗ. Асамлӑхпа ҫыхӑннӑ праҫнике пирӗнтен кашниех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Шӑпах Ҫӗнӗ ҫулта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-ҫке. Егор Макаров та ҫакна ҫирӗплетет. Ӗненсен асамлӑх килетех тет вӑл. Савӑнӑҫне пытармасӑр ноутбук пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ тесе хушса хурать. Пирӗн ҫемьере 6 ача, 3 хӗрача, 3 ывӑл ача. Егор 4-мӗш, вӑл питӗ ӗмӗтленетчӗ ноутбук пирки. Эпир елка желаний пурри пирки пӗлнӗ хыҫҫӑн заявка ҫырса ятӑмӑр. Ҫуркунне дистанционно вӗреннӗ вӑхӑтра питӗ йывӑрччӗ, ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн ноутбукӗ пирки ӗмӗтленетчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Елена Ижелеева уява амӑшӗпе пӗрле килнӗ. Юрлама юратакан хӗр пӗрчи синтезатор пирки иккӗмӗш ҫул ӗмӗтленнӗ. Планшет, велосипед, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли, ӑс-тӑна пуянлатмалли хатӗрсем тата ытти те ачасен ӗмӗчӗсене Ҫӗнӗ ҫулччен пурнӑҫа кӗртӗҫ. Хальхинче парне илнипе танах асамлӑха ӗненекенсем «Шапа патша майри» юмаха пӑхса киленчӗҫ. И что мне делать, сам решаю. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки ҫуран ҫула тухакансен те, руль умне ларакансем те, халӑха турттаракан транспортпа ҫӳрекенсен те яланах асра тытмалла. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те кун пирки манма юрамасть. Хӗллехи юрлӑ-пӑрлӑ ҫанталӑк уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хистет. Ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнни, тимлӗ пулни, машинӑпа чупакансем тата ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ку енӗпе лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать, пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пултарать. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫинчи инкексен шучӗ 2% чакнӑ. Анчах та ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Аварисенче 106 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫул ҫинчи инкексене шута илнӗ май ҫакна та палӑртмалла. Чылай чухне аварисем ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта тивӗҫлӗ условисем пулманран, ҫул-йӗр пахалӑхсӑр пулнӑран, асӑрхаттаракан юпасем, хыпарлакан хӑмасем ҫукран пулса иртнӗ. Ҫак ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма, ҫулсене тивӗҫлӗ шайра тытса тӑма 200-е яхӑн асӑрхаттару ҫырса янӑ. Пӗрисем ярӑнма, теприсем пулӑ тытма тухаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ачасемпе танах аслисем те пӑр ҫине туртӑнаҫҫӗ. Анчах та йӗркене пӑхӑнманни чылай чухне синкерлӗ лару-тӑру патне те илсе ҫитерме пултарать. Ҫӑлавҫӑсем ҫынсемпе тӗл пулса пӑр айне анса каяс хӑрушлӑх пирки аса илтереҫҫӗ, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ черетлӗ рейдра. Шыв-шур ҫинче ҫулла ҫеҫ мар, хӗлле те асӑрхануллӑ пулмалла. Шартлама сивӗсем тӑнӑ хыҫҫӑн пӑр ҫийӗ ҫирӗп пек туйӑнать. Анчах та пӗр утӑм унталла е кунталла тусанах инкеке лекме пулать. Пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Шыв хытӑ юхакан е тапса тӑракан ҫӑлкуҫ вырӑнӗсенче вӑл питӗ ҫӳхе. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнмалла, палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Енчен те эсир пӑр ҫине кӗнӗ пулсан, пӑр урлӑ каҫатӑр пулсассӑн, кӑшт ҫулпа кайнӑ, ҫав ҫулпа килме тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесессӗн хӑрушсӑрлӑх меслечӗсене пӗлмелле. Пӑр ҫинче нихҫан та сиксе тӗрӗслемелле мар пӑр хулӑмӑшне. Енчен те эсир пӑр ҫурӑлнине курнӑ пулсан, пӑр ҫинче шыв тухнине курнӑ пулсан, вӑл ҫӗре кӗме тӑрӑшмалла мар. Юр пулнӑ вырӑнта утса кайнӑ чухне шыв тухрӗ-тӗк, вӑл пӗлтерет ҫывӑх ҫӗрте ӑшӑ шыв тухнине, хула ҫывӑхӗнче тӗрлӗ ҫӗртен ӑшӑ шывсем юхса тухма пултараҫҫӗ. Вӑл вырӑнта пӑрсем шӑнмаҫҫӗ, шыв шӑнмасть. Кунсерен инспекторсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Ку ӗҫре вара аэроҫуна пулӑшать. Ятарлӑ карап шыв тӑрӑх та, юрпа пӑр ҫийӗн те ҫӳрет. Кирек епле ҫанталӑкра та кӗске вӑхӑтра палӑртнӑ вырӑна ҫитме май парать. Ҫавӑн пекех виҫӗ аэрокимӗ те ӗҫе ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Вӗсемпе тӗп хула, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем савӑнӑҫ ҫеҫ илсе килччӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Уйрӑмах фейерверк салют янӑ чухне тимлӗхе ҫухатмалла мар. Пиротехника хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курмасан пушар кӑларма та, суранланма та пулать. Сыхлӑх йӗркисене хӑрушсӑрлӑх тата сывлӑх хуралӗнче тӑракансемпе пӗрле Татьяна Раевская аса илтерет. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене кӑсӑклӑрах, хаваслӑрах ирттерес тесе маларах Бенгали ҫуртисем ҫунтарса, хлопушкӑсем персе савӑннӑ пулсан халӗ чылайӑшӗ фейерверк, салют ярать. Кунта вара тимлӗх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Пиротехника япалисене урамра е пасарта туянма сӗнмеҫҫӗ специалистсем. Ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ илмелле вӗсене. Продукцин сертификачӗпе кӑсӑкланма манмалла мар, вырӑсла ҫырнӑ инструкци пулмалла. Ачасене ҫак ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсене алран тыттарма юрамасть, ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Шупашкар хулине илес пулсассӑн пирӗн Шупашкар хулинче фейерверк, салютсем ямалли 54 вырӑн палӑртнӑ. Ҫак вырӑнсене эсир Шупашкар хулин администраци сайчӗ ҫине кӗрсе хӑвӑра валли палӑртма пултаратӑр. Ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсене ҫӳлтен ун ҫине пӑхса тивертмелле мар. Айккинчен пырса тивертмелле, тивертсе янӑ хыҫҫӑнах айккине чупса кайса тӑмалла. Салюта ҫынсемпе, ҫуртсемпе юнашар яма юрамасть. Ҫуртсенчен 50 метртан аякрах тӑмалла. Унсӑрӑн ракета таврашӗ балкон ҫине ӳкме пултарать. Салют таврашӗпе усӑ куриччен инструкципе тӗплӗн паллашмалла. Пиротехникӑпа пӗлмесӗр усӑ курнӑран ачасем ҫеҫ мар, аслисем те шар кураҫҫӗ. Ал-урана пите пӗҫертнӗ тӗслӗхсем тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Пиротехнические изделия – это хлопушки. Пиротехника шутне петардӑсем тата фейерверксем кӗреҫҫӗ. Вӗсем куҫ курми таранах суранлатма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра упрӑр. Сертификат пур хатӗрсене ҫеҫ усӑ курӑр. Енчен те инкек сиксе тухсан тухтӑрсенчен тӳрех пулӑшу ыйтӑр. Офтальмологи сыватмӑшӗнче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче те талӑкӗпех специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Кӑҫал та уяв савӑнӑҫ ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнӑр. Салют илемлӗ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та пултӑр. Тухӑҫри ҫулталӑк йӗркине ӗненес пулсан иртсе пыракан 2020-мӗш ҫул йӗке-хӳре ҫулӗ-мӗн. Ҫитесси вара шурӑ вӑкӑр ҫулталӑкӗ. Хулана яла капӑрлатнӑ чухне ҫак тухӑҫри йӑлана та шута илеҫҫӗ ку чухне. Вӑкӑр вӑл вӑйлӑ, харсӑр, ҫирӗп, ӗҫчен выльӑх. Ҫак ҫулта ҫуралнӑскерсем ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, хӑйсен тӗллевӗ патне ӑнтӑлакан харсӑр ҫынсем. Шупашкарта та акӑ 2021-мӗш ҫул паллине вырнаҫтарчӗҫ. Тӗп хуламӑрти Ленинпа Карл Маркс урамӗсем пӗрлешнӗ вырӑнта вӑл. Вӑкӑр аякранах хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе палӑрса тӑрать, анчах та тухӑҫри йӗркепе килӗшӳллӗн шурӑ мар, симӗс тӗслӗ вӑл пирӗн. 3 метр тӑршшӗ вӑкӑра ачасен эскизӗсене тӗпе хурса калӑпланӑ иккен. Ӳкерчӗкре вара чӗрчун ешӗл тӗслӗ пулнӑ-мӗн. Тепӗр тесен тӗсӗ-мӗнех пӗлтерет пуль. Чи пахи ҫынсен кӑмӑлне кайтӑр, куҫа илӗрттӗр, чуна савӑнтартӑр. Мана питӗ килӗшет ҫак паллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл хитре, куҫа курӑнать. Эпир ун умӗнче пӗрмай яланах фотографироваться тӑватпӑр. Хулана тав тӑвас тетпӗр, мӗншӗн тесессӗн кашни ҫул пирӗн университет территори умне илемлентерет, илем кӳрет. Эпир те аякра юлмарӑмӑр, ҫавӑн пек хулана илем кӳме пулӑшас терӗмӗр. Кашни ҫулах эпир хамӑрӑн территорине те илемлентеретпӗр ҫӗнӗ ҫул умӗн. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче «Туслӑ ҫемьере пӗрле» наци культурисен фестивалӗ иртрӗ. Вӑл Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ пулӑмсен марафонне вӗҫлерӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Чӑваш Республикинче 128 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсенчен кашни тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, тӑван халӑх историне пӗлме тӑрӑшать. Анне сӑмах та тӑван чӗлхепе ҫепӗҫҫӗн, йӑвашшӑн илтӗнет. Вӑл кашни ҫыншӑн чи хаклӑ та илемлӗ сӑмах, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ халӑхсем пӗр-пӗринпе хутшӑнни ҫынна пуянлатать, вӑй-хӑват парать, ҫӗнӗлӗхсем уҫма пулӑшать, палӑртрӗ вӑл. Уяври Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ хӑйне евӗрлӗ туслӑх йывӑҫӗ пулса тӑчӗ. Кунта пӗрле сӑмаха тӗрлӗ чӗлхепе ҫырнӑ, вӗсемпе чӑрӑша капӑрлатнӑ. Олег Николаев та мӑшӑрӗпе тата хӗрӗпе Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне капӑрлатма хутшӑнчӗ. Республикӑри халӑхсене туслаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ пулӑмсем кунпа вӗҫленмӗҫ паллах. Ҫитес ҫул, калӑпӑр, асамлӑ халӑх юмахӗсем кӗнеке пичетлеме палӑртаҫҫӗ. Пултаруллӑ та ӗҫчен, ӑслӑ та хӳхӗм хӗрсем Раҫҫей чӑваш пики фестиваль-конкурсра тупӑшрӗҫ. Кӑҫал вӑл онлайн мелпе иртрӗ. Унта республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи 21 пике хутшӑнчӗ. Юлия Адюкова корреспондент сӑнарӗ пикесен ӑмӑртӑвне. Хальхинче хӗрсен пултарулӑхӗпе куҫа-куҫӑн паллашма тӳр килмерӗ пулин те фестиваль ҫав-ҫавах хӗрӳ иртрӗ. Сумлӑ ята ҫӗнсе илес текенсен маларах конкурс ачисене видео ӳкерсе тӳресем патне ҫитермелле пулнӑ. Пикесем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе вӗсем хальхинче тутанса пӑхаймарӗҫ, ӑна мӗнлерех хатӗрлине курса хакларӗҫ. Чӑн та, кун пек кам пӗҫерни пирки иккӗленӳ пулмарӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2020 кам пулни паллӑ. Вӑл хисеплӗ куракансем Канаш район пики Анна Беллиева тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑна та саламлас килет. Раҫҫей чӑваш пики 2020 Канаш район пики Анна Беллиева. Анна Белеева Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл 10-мӗш класра вӗренет. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ пике тӳресемпе куракансене хӑйне евӗрлӗ видео ӗҫсемпе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан чӑкӑт пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ. Эпӗ те чӑвашсен йӑли-йӗркине асра тытса чӑкӑт пӗҫерсе килтӗм ҫак конкурса. Уйран уҫларӑм, мӗншӗн тесен чӑкӑта уйранпа сыпса ҫиеҫҫӗ. Мана ҫак ӗҫре асанне пулӑшрӗ. Паллах, Раҫҫей чӑваш пики 2020 конкурсра ҫӗнтерессе шанман, анчах та конкурса тӑрӑшса, хавхаланса хатӗрлентӗм, малти вырӑна тухас тесе ӗмӗтлентӗм. Ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ те тесе шутлатӑп. Вице-пике ята Шупашкар хулинчи Виктория Леонтьева тивӗҫрӗ. Тарават пике Шупашкар хулинчи Инесса Шашкина пулчӗ. Чӑваш Ен тулашӗнчи илӗртӳллӗ пике ята Чӗмпӗр облаҫӗн хастар хӗрӗ Алина Борисова ҫӗнсе илчӗ. Куракансем килӗштернӗ пикене интернет-сасӑлавпа палӑртрӗҫ. Вӑл Елчӗк районӗнчи София Ананьева пулчӗ. Уява пикесем те куракансемпе танах килӗсенчен интернет урлӑ пӑхса ларчӗҫ. Мала тухнине ҫирӗплетекен паллӑсемпе парнесене вӗсем патне часах ҫитерӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш уявӗ ирттересси тахҫанах ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Ҫак куна ачасем ҫулсеренех чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, тӑван чӗлхепе сӑвӑсем, юрӑсем вӗренеҫҫӗ. Ку хутӗнче те капӑр чӑрӑш тавра пуҫтарӑнса алла-алла тытӑнса Хӗл Мучипе пӗрле савӑнчӗҫ вӗсем. Кунта пуҫтарӑннӑ юр пӗрчисемпе мулкачсем тата ытти юмахри сӑнарсем хула шкулӗнче вӗренеҫҫӗ пулин те чӑвашла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ. Калаҫаҫҫӗ ҫеҫ мар, юрлаҫҫӗ, чӑваш ташшине ташлаҫҫӗ. Ахальтен мар ку шкула республикӑри ытти вӗрентекенсем хӑйсен ӑсталӑхне туптама пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗренӳ институчӗ йӗркелесе янипе 2016-мӗш ҫултан пуҫласа кашни ҫулах пирӗн шкулта тӑван чӑваш чӗлхе тата литература вӗрентекенсен стажировка лапамӗ ӗҫлет. Уҫӑ уроксем, мастерсен ҫавра сӗтелӗсем, семинарсем иртеҫҫӗ. Ҫак мероприятисене питӗ йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ Чӑваш Республикинче ӗҫлекен вӗрентекенсем. Стажировка лапамӗ вӗрентекенсене хӑйсен опычӗсемпе паллаштарать, вӗсем пӗр-пӗринчен вӗренсе пыраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине ку шкулта кӑшт урӑхларах, куҫарусӑр мелӗпе «Кала-ха» кӗнекепе вӗренеҫҫӗ. Чӑваш елкине ирттересси вара 2018-мӗш ҫултанпа ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Хальхинче уяв хӑнисем Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче ӑс пухакансем пулчӗҫ. Эпӗ шкулта 25 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак тарана ҫитсе пӗр ачаран та мӗншӗн кирлӗ мана чӑваш чӗлхи тесе каланине илтмен. Икӗ чӗлхе вӑл икӗ ӑс, виҫӗ чӗлхе вӑл виҫӗ ӑс. Эпӗ ӑна ялан калатӑп вырӑсла. Это сейчас модно и круто тесе. Чӑрӑш тавра иртекен уява шӑпах ҫав ачасемпе ирттеретпӗр. 2018-мӗш ҫултанпа пирӗн ҫак проект вӑл пурнӑҫа кӗртнӗ. Эпир ӑна малтан шкул шайӗнче анчах туса пӑхрӑмӑр. Вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Пӗлтӗр вара эпир ӑна республика шайӗнче туса ирттертӗмӗр. Хутшӑнакансен шучӗ чи малтанах ӗнтӗ эпир проект площадкинче ӑсталӑх урокӗсем кӑтартатпӑр. Кайран вара чӑрӑш тавра иртекен уяв. Пӗлтӗр вӗрентекенсен йышӗ 40 ытла та пулчӗ. Ҫитӗнекен ӑру ҫапла чӑвашла юрласа-ташласа тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине ӑша хывать. Пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, хисеплеме вӗренет. Тӑван чӗлхепе тухса тӑракан кӑларӑмсем наци телекуравӗнче ҫитес ҫул ытларах та пуласса шанатпӑр. Эппин, малашне те пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.